Мені залу захші біля. Іскім чігін басу захші біля. Залуз кезя чігін, тенгісті юн болып кежі келдім біша. Зуқ бідіні, тенді әмшіктағын, меддік біләудін. Залым намды келдік білі. Чинамегі күлі, намагы ирхы кеже иткі. Чині иткіл намды чидлігіне. Бі иткітек білев, күледек білев. Залым данген хэр жейірдік білі. Острее стрелять.